ngat de atat taw belo myo chin lo chuma ro ti saung ma le amen er chuma dilo pyo de kha ma sa ngat de atat taw so ra ga sait lo sha sia de shi ma sa ngat de atat taw myo pyo da ma hout ba bu conference shi ma sa ngat da myo a chin ni de kaung lo sa ngat da myo a chin ni de ma kaung lo sa ngat da chu a chin ni ma kaung ma phaya sa bi sa ngat de lue shi yoga de phit ma phaya sa bi sa ngat de lue de shi pyatana de phit ma phaya sa pi lo no sha de lue de shi de အချို့ကြတော့လေအချိန်ကြီးကောင်းမှဖះကိုစပြီးရှာတဲ့လူတွေရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးကျမပြောရဲစာငချင်းအသက်တာကိုတိဆောက်ချင်းဆိုတာကအချိန်တိုင်းအတွက်ဖြစ်တယ်အမြဲတမ်းအတွက်ဖြစ်တယ်အမြဲတမ်းအတွက်ဖះကိုကျမတို့စာငတ်နိုင်သလားစာငတ်နိုင်တယ်ကျမတို့တစ်ခါတလေကျရင်ဖះကိုစာငတ်ရပင်မန်းနဲ့အလုပ်လုပ်ထင်တယ်တကယ်တော့မဟုတ်ဘူးဖះကိုစာငတ်တဲ့သူကလောကမှာမပင်မန်းရအောင်ဖះကိုမစာငတ်တဲ့သူကလောကမှာပင်မန်းရလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဖះရှင်မှာကျမတို့ဒီစာငတ်ခြင်းနဲ့တိုးဝင်မယ်ဆိုဖះကလည်းကျမတို့ရဲ့စိတ်နှလုံးထဲမှာသူ့ရဲ့လိုအင်နေနဲ့ဖြည့်ပေးပြီးတော့သူ့ရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းနေနဲ့ဖြည့်ပေးတဲ့အတွက်တည်းကလောကမှာပင်မန်းစရာမလိုတော့ဟာလေလုယအဲ့မကျမတို့ဖះရှင်မှာမစာငတ်ဘူးဆိုရင်တော့လောကရှိမှာတွားပြီးတော့စာငတ်နေရမယ်လောကရှိမှာတွားပြီးတော့ဒူးထောက်နေရမယ်ဖះကကျမတို့ကိုသူ့ရဲ့စာငတ်ခြင်းနဲ့ကျမတို့အထဲထဲမှာလောင်ကျွမ်းစေခြင်းနဲ့ဒါမှသူပေးခြင်းနဲ့အရာတွေကျမတို့ကိုသူပေးလို့ရမှာအချိန်တိုင်းမှာကျမတို့ဟာစာငတ်တဲ့သူတွေဖြစ်ဖို့လိုတယ်အာမင်လောကရဲ့ပြည့်တနာတွေကြောင့်စာငတ်ခြင်းတွေယော့သွားဖို့မဟုတ်ဘူးလောကမှာအောင်မြင်ခြင်းတွေကြောင့်စာငတ်ခြင်းတွေယော့သွားဖို့မဟုတ်အချို့ကအောင်မြင်လာတဲ့အခါမှာဖျောက်မေ့သွားတယ်အချို့ကအစင်ပြေလာတဲ့အခါမှာဖျောက်မေ့သွားတယ်မာစီဒီစ်ကစီးလာတဲ့အခါမှာဖျားခင်မလို့တော့ဘူးဖြစ်လာတယ်စုကျေးဇူးတွေနဲ့အလုံးလုံးနိုင်တဲ့အခါမှာဖျားခင်ကိုမလို့တော့ဘူးဖြစ်လာတယ်မိတ်ဆွေသိလားဖျားခင်ဟာကျမတို့ကိုအချိန်တိုင်းမှာစာငတ်တဲ့သူဖြစ်စေခြင်းတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုသူ့စီမှာကျမတို့ကိုထပ်ပေးမဲ့အရာတွေအများကြီးရှိသေးတယ်ကျမတို့မှာရှိနေတဲ့အရာကဒါအစပဲရှိသေးတယ်ဖျားကထပ်ပြီးတော့ကျမတို့ကိုပေးဖို့ရန်အတွက်ရှိနေသေးတယ်မိတ်ဆွေယုံကြည်ရစွာအာမင်ထူပါအာမင်ထူပါဟာလေလုယာဖယားကိမငါတပိုးပြီးတော့ရှိနေသေးတယ်လို့ဝင့်ခံပါအောင်ကျမနဲ့အတူဖယားကိမငါအတွက်ထပ်ပြီးတော့ရှိနေသေးတယ်လို့ဝင့်ခံပါအောင်ဟာလေလုယာအာမင်ဒါပေမဲ့ကျမပြောတဲ့စာငတ်ခြင်းဆိုတာဟာခံစားချက်နဲ့တွားတဲ့စာငတ်ခြင်းမျိုးပြောတာမဟုတ်စာငတ်ခြင်းဆိုတာအထဲကလာတဲ့ emotion တခုမဟုတ်အချို့လူတွေကဖယားကစာငတ်တယ်စာငတ်တယ်ဆိုပြောတဲ့အခါမှာဟာထိုင်လို့မရထလို့မရဖြစ်တဲ့အရာမျိုးပြောတာလားဒါမို့ခါရဲတော့လူကခါစိတ်တွေလှုပ်ရှားပြီးတော့ဖယားနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှင်ခံစားချက်တွေပြင်းထန်ပြီးတော့နေနေတာမျိုးကိုပြောတာလားအချို့ကစာငတ်ခြင်းကိုခံစားချက်နဲ့မသေးကွဲဘူးဖြစ်နေတယ်ဟုတ်တယ်ခံစားချက်ဆိုတာဖခင်ခင်ထည့်ပေးတဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်တယ်လိုအပ်တယ်ဒါပေမဲ့စာငတ်ချင်းတွေခံစားချက်မဟုတ်ဘူးစာငတ်ချင်းတွေခံစားချက်ထက်ပိုတယ်ပြောပါအောင်စာငတ်ချင်းကခံစားချက်ထက်ပိုတယ်ပြောပါအောင်စာငတ်ချင်းကခံစားချက်ထက်ပိုတယ်အာမင်အဲ့တော့အချို့တွေကခံစားချက်မတည်ငြိမ်မှုဖြစ်တယ်အသက်အကျအယံမြန်တယ်အချို့လူတွေကတော့တည်ငြိမ်တဲ့လူတွေရှိတယ်ဘလို့အခြေအနေမျိုးပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့ရဲ့ခံစားချက်ကတသမတ်သေးပဲဖြစ်တယ်အဲမဲ့အချို့လူတွေကတော့ခံစားချက်မတည်ငြိမ်ဘူးဥပမာအခြေအနေကောင်းနေနေကြုံရတယ်ဆိုရင်ဘာဖြစ်လဲခံစားချက်ကတခါတည်းတော့ထိတ်တခါတည်းထိုးတက်သွားတယ်ဟာအယံပြိုတယ်ဟာမနေ့ပြန်ကြရင် conference ရှိတယ်အယံပြိုတယ်စိတ်လှုပ်ရှားတယ်အဲ့ဒါကိုစာငတ်ချင်းလို့သူကထင်တယ်ငါမနေ့ပြန် conference အယံစိတ်လှုပ်ရှားတယ်အဲ့ဒါငါဖျားအတွက်စာငတ်နေတာ no မဟုတ်သေးဘူးဖြစ်တယ်မိတ်ဆွေစာငတ်ချင်းနဲ့ခံစားချက်နဲ့တသက်စီပဲဖြစ်တယ်မနေ့ပြန်နေတော့သင်စိတ်လှုပ်ရှားတာအဲ့ဒါစိတ်လှုပ်ရှားတာပဲစာငတ်တာမဟုတ်စာငတ်ချင်းဆိုတာဘာလဲဆိုတော့မိတ်ဆွေဒီနေ့မှကျွန်မပြောပြမယ်အာမင်အချို့လူတွေကခံစားချက်တွေအယံပြင်းထန်တဲ့အခါမှာဟာငိုပဲငိုတယ်ဟုတ်လားဒါပေမဲ့ငိုတိုင်းစာငတ်တာလည်းမဟုတ်ဘူးမိတ်ဆွေအချို့တွေဖျားမျက်မှောက်တော်တွေလာတယ်ငိုတယ်ဒါပေမဲ့သူအိမ်ပြန်သွားတဲ့အခါမှာအရင်တိုင်းပဲပြန်ဖြစ်သွားတဲ့သူတွေအများကြီးပဲအနားလေစေခြင်းနဲ့စာငတ်ချင်းဆိုတာကခံစားချက်မဟုတ်ဘူးပြင်းထန်တဲ့ခံစားချက်တစ်ခုပဲမဟုတ်ဘူးအချို့တွေစိတ်မတည်ငြိမ်တဲ့အခါမှာလေနော်ခဏအတွင်းမှာပျော်နိုင်တယ်ခဏအတွင်းမှာငူငူငောင်ငောင်ပြန်ဖြစ်သွားနိုင်တယ်conference မစားခင်မှာအရင်ပျော်တယ်ပြီးရင် conference ပြီးသွားရင်ငုံငုံငောင်ငောင်ပြန်ဖြစ်သွားတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အလုံးပြီးသွားတာဟုတ်လားအဲ့တော့တကယ်တော့ conference မတိုင်ခင်မှာလဲစာငတ်ဖို့လိုတယ် conference ပြီးသွားရင်လဲစာငတ်နေဖို့လိုတယ်ဖခင်ကြောင့်တက်တဲ့အချိန်မှာလဲစာငတ်နေဖို့လိုတယ်ဖခင်ကြောင့် service ပြီးသွားရင်လဲဆက်လက်ပြီးစာငတ်နေဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်အာမင်သင်တို့လူတွေချီးမြှောက်တဲ့အချိန်မှာလဲစာငတ်နေဖို့လိုတယ်သင်တို့ဘယ်သူမှမချီးမြှောက်တဲ့အချိန်မှာလဲစာငတ်နေဖို့လိုတယ်သင်လူမြင်ခွင့်မှာလူတွေရှေ့မှာမတည့်ရခွင့်ရတဲ့အချိန်မှာဟာလာကျမတို့ဆိုဥပမာတရားဟောရတယ်သင်တစ်ခါလေကြာရင်ကျမတို့တရားဟောရမှာမဟုတ်လို့ဖခင်ကိုစာငတ်တဲ့လူတွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့မိတ်ဆွေကျမပြောချင်တယ်တရားမဟောရရင်လေဖယောင်းဆက်ပြီးစာငတ်နေဖို့ရန်အတွက်လို့ရတယ်
လူရှိမဖျားထုတ်သုံးနေချိန်မှာဖျားကိုစာငတ်ဖို့လိုသလိုလူရှိမဖျားထုတ်မသုံးနေချိန်မှာလည်းဖျားကိုစာငတ်နေဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်။သင်ဘဝရဲ့အခြေအနေတွေထိတ်ဆုံးကိုရောက်နေချိန်မှာလည်းဖျားကိုစာငတ်နေဖို့လိုသလိုသင်ဘဝအခြေအနေအဆိုးဆုံးကိုရောက်နေရင်တောင်မှထာဝရဖျားကိုဆက်ပြီးတော့တမင်တရားယေရှုတဲ့ချောင်းကိုရှာသလိုပဲဒီနေ့ကျွန်တော်ရဲ့ဝိညာဉ်ကိုယ်တော်ကိုငတ်လာပါတယ်လို့ပြောတဲ့ဒ
ချက်တွေအပေါ်မှာကျမတို့ရဲ့စာငတ်ချင်းကိုတိဆောက်ရမှာမဟုတ်ဘူးဖြစ်တယ်။စာငတ်ချင်းဆိုတာစိတ်လှုပ်ရှားမှုတစ်ခုပဲမဟုတ်ဘူး။စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာလှုပ်ရှားမှုနဲ့စာငတ်ချင်းနဲ့မဆိုင်ဘူး။အဲ့ဒီပြင်မိတ်ဆွေစာငတ်ချင်းဆိုတာဘာလဲဆိုစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာတည်ငြိမ်မှုဖြစ်တယ်။တည်ကြည်မှုစာငတ်ချင်းဆိုတာဘာလဲဆိုတည်ကြည်မှုဖြစ်တယ်။ကျမတို့ဒီပြောပါအောင်စာငတ်ချင်းဆိုတာတည်ကြည်မှုဖြစ်တယ်။အာမင်လူတယောက်ကဆရာဝန်ဖြစ်ချင်တယ်ဆိုရင်ဆရာဝန်ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်သူစာငတ်တယ်ဆိုရင်စိတ်လှုပ်ရှားနေုံနဲ့မရ။ငါးနှစ်ကြောင်းတက်။အဲ့ဒီငါးနှစ်မှာသစ္စာရှိရှိနေတိုင်းကြောင်းသွားရမယ်။သစ္စာရှိရှိစာချက်ရတယ်။ငါးနှစ်စုံမှာစာမေးပွဲခက်ခက်ခဲခဲနဲ့သူဖြေရတယ်။ငါးနှစ်စလုံးမှာ तू မတက်ချင်တဲ့ကျူရှင်တွေ तू တက်ရတယ်။ तू လှုပ်ချင်တာတွေကို तू မလှုပ်ဖဲနဲ့ तू မလှုပ်ချင်တဲ့စာချက်တွေအလုပ်တွေကို तू လုပ်ရတယ်။ဒါပေမဲ့သူဟာတီတီជីជីနဲ့အဲ့ဒီငါးနှစ်စလုံးမှာစာတင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အစိုးမှသူစာငတ်တဲ့ဆရာဝန်ဖြစ်လာ။အဲ့တော့စာငတ်ခြင်းဆိုတာကစိတ်ပြင်းထန်မှုတစ်ခုပဲမဟုတ်ဘူး။စိတ်နှလုံးဟာ commitment ဖြစ်တဲ့သစ္စာရှိတဲ့စိတ်နှလုံးဟာလုံးလုံးတီជីတဲ့လုပ်ရက်ကိုလုပ်ခြင်းကစာငတ်ခြင်းဖြစ်တယ်။အဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီခါလေးမှာကိုယ့်ကိုစာငတ်တယ်လို့ပြောပြီးတော့ခံစားချက်နောက်ကိုပဲလိုက်လိုက်သွားတယ်။အဲ့ကြောင့်မို့အချို့လူတွေကခံစားချက်နဲ့စာငတ်ချက်ကိုမကွဲဘူးဆိုတော့ကျွန်မအဲ့ဒါကိုပြောတာ။စာငတ်ချက်ဆိုတာကစိတ်နှလုံးတည်ကြည်ခြင်း။ကိုယ်စာငတ်တဲ့အရာတစ်ခုအတွက်ဘာမဆိုလုပ်ဖို့ရအတွက်ပေးအပ်ထားခြင်းဖြစ်တယ်။ပြောပါအောင်ကိုယ်စာငတ်တဲ့အရာအတွက်ဘာမဆိုလုပ်ဖို့ပေးအပ်ထားခြင်းဖြစ်တယ်။ hallelujah အဲ့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဂလာတိဩဝါဒစာမှာကျွန်မပြီးခဲ့တဲ့တင်းငွေတွေနေရာလဲဒီကျမ်းစာလေးကိုကျွန်မသုံးတယ်ဒီနေ့မှလည်းထပ်ပြီးတော့ကျွန်မသုံးခြင်းတယ်ဂလာတိဩဝါဒစာခန်းကြီး6အငယ်8ကနေ9မှာဒုတိယဖတ်ရအောင်မိမိဇာတိပဂတိ၌မျိုးစေ့ကျဲသောသူသည်ဇာတိပဂတိအပြင်ပုတ်ပြတ်ခြင်းအသီးအနှံကိုရိတ်ရလိမ့်မည်ဝိညာဉ်ပဂတိ၌မျိုးစေ့ကျဲသောသူသည်ဝိညာဉ်ပဂတိအပြင်ထာဝရအသက်ရှင်ခြင်းအသီးအနှံကိုရိတ်ရလိမ့်မည်အဲ့တော့ဒါကျမနော်အင်းတနင်္လာနေ့ကပြောခဲ့တယ်သင်စိုက်ရင်စိုက်တဲ့အရာကိုပဲရိတ်ရမယ်ဝိညာဉ်ပဂတိနဲ့စိုက်တဲ့အရာတွေကိုစိုက်တယ်ဆိုရင်ဝိညာဉ်ပဂတိနဲ့စိုက်တဲ့တောက်လောင်ခြင်းတွေကိုသင်ရိတ်ရမယ်သင်နှုတ်ကပတ်တော့ဖတ်ခြင်းကျမ်းစာဖတ်ခြင်းဆုတောင်းခြင်းမှာစိုက်ပြိုးတယ်ဆိုရင်ဖခင်ကိုတောက်လောင်ခြင်းတွေပြန်ရိတ်ရမယ်ဟာလေလုယာဇာတိပဂတိနဲ့စိုက်တဲ့အရာတွေကိုပဲသင်စိုက်နေတယ်တနင်္လာရုပ်ရှင်ကြည့်တာဂိမ်းဆိုတာဟလာတငယ်ချင်းနဲ့အာလူဖုတ်တာအဲ့ဒါတွေပဲသင်စိတ်ဝင်စားတယ်ကျမ်းစာဘာမှစိတ်မဝင်တော့ဖခင်နဲ့စိုက်တဲ့အရာသင်မစိုက်ဘူးဆိုရင်တော့ဘာပဲနောက်ဆုံးမှပြန်ရိတ်ရမလဲဇာတိပဂတိနဲ့ဆိုင်တဲ့အရာတွေပဲပြန်ရိတ်ရမယ်ဖခင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတောက်လောင်ခြင်းတွေဆုံးရှုံးသွားလိမ့်မယ်ဟုတ်လားတပိမဲ့ဒီမှာဆက်ပြီးတော့ဖတ်စီခြင်းတယ်ဘာပြောလဲငါတို့ဒီအာမလျော့စိတ်မပြတ်ဖဲကောင်းသောအကျင့်ကိုကျင့်ကြကုန်အံ့ပြောပါအောင်အာမလျော့စိတ်မပြတ်ဖဲကောင်းသောအကျင့်ကိုကျင့်ကြကုန်အံ့အဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီကောင်းတဲ့စိုက်ပြိုးခြင်းတွေကိုဆက်ပြီးတော့စိုက်နေရမယ်။ဖခင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးဆက်ပြီးတော့ဖခင်ကိုရှာဖွေနေရမယ်။ hallelujah ။သင်ဖခင်ကိုမဆာငတ်တဲ့သေးရင်တော့မစတင်ပြီးတော့ allegiance လုပ်ပြီးတော့ suit down မှာ။စတင်ပြီးတော့ allegiance လုပ်ပြီးတော့နှုတ်ကပတ်တော်ဖတ်ပါ။နေ့တိုင်းမှာဖခင်ကိုချိန်ပေးတဲ့အရာတဖြည်းဖြည်းတဖြည်းဖြည်းနဲ့တိုးတိုးပြီးတော့သွားပါ။ဟုတ်တယ်တရက်တရက်နေသင်စတင်ပြီးတော့တနေ့ကို9နာရီ suit down နိုင်မှာမဟုတ်ဘူး။ဒါပေမဲ့စပါ7မိနစ်လောက်ဆူတောင်းခြင်းကနေအစပြုပါ။15မိနစ်တိုးလာပါ။ midnight work တိုးလာပါ။တနာရီတိုးလာပါ။အာမင်နေ့တိုင်းမှာတဲ့အာမယော့စိတ်မပြတ်ဖဲနဲ့စိုက်တယ်ဆိုရင်ဘာဖြစ်မလဲအဆုံးမှာဒီလိုပြောတယ်ငွေကိုးမှာထိုသို့တည်ကြည်၍ကျင့်လင်အချိန်တန်သောကာလ၌အသီးနှံကိုရိတ်ရမယ်ပြောမအောင်ထိုသို့တည်ကြည်၍ကျင့်လင်အတည်ကြည်ခြင်းကိုကျမတို့ဒီမှာမြင်ရတယ်စံငတ်တယ်ဆိုတာဒီအမြဲတမ်းမှာတည်ကြည်ခြင်းနဲ့တွေ့တယ် hallelujahစာငတ်တယ်ဆိုတာဟာစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာလှုပ်ရှားမှုတစ်ခုမဟုတ်ဘူးစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာတည်ကြည်မှုဖြစ်တယ်ပြောမအောင်တည်ကြည်မှုအာမင်သင်ဒီတစုံတစ်ခုကိုဘလောက်ဒီစာငတ်တယ်လဲဆိုအဲ့ဒီအရာအတွက်သင်ဘလောက် commitment ပေးနိုင်တယ်လဲဆိုတာမှပြသနေတာဖြစ် hallelujah ဖယားကမျက်မှောက်တော်ကိုသင်ဘလောက်စာငတ်တယ်လဲဆိုအဲ့ဒီမျက်မှောက်တော်အတွက်သင်ဘလောက် commitment ပေးထားလဲဆိုတဲ့အရာမှမြင်ရတယ်
အဲ့ဒီမျက်မှောက်တော်လည်းသင်ဘယ်တော့မှမတည်ငြိမ်ဘူးအဲ့စိတ်မတည်ငြိမ်အောင်သွားပြီးခံစားချက်ကိုသွားပြီးတော့သင်ဖျားသခင်ရဲ့တန်ရှင်းတဲ့မျက်မှောက်တော်နဲ့သွားပြီးတော့သင်ချိတ်ဆက်လို့မရဘူးဖြစ်တယ်ကျွန်မတို့ရဲ့ခံစားချက်အပေါ်မှာလည်းဝိညာဉ်တော်ဆင်းသက်တာမဟုတ်ကျွန်မတို့ရဲ့ဝိညာဉ်အပေါ်မှာတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဆင်းသက်တာဖြစ်တယ်အာမင်ကျွန်မတို့ရဲ့ဝိညာဉ်န
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘိတ်သိက်ခြင်းကိုစံငတ်ခြင်းခံစားချက်ပဲမဟုတ်ဘူးအချိန်တန်သောကာလ၌အသီးအနှံကိုရေရကြလိမ့်မည်အာမင် အဲ့တော့ဘိတ်သိက်ခြင်းကိုစံငတ်ခြင်းခံစားချက်ပဲမဟုတ်နှုတ်ကပတ်တော်ကိုတည်ကြည်စွာနဲ့တနေ့တိုင်းမှာဖတ်ရှုနေဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်။သင်ဘိတ်သိက်ခြင်းကိုတကယ်စံငတ်တယ်ဆိုလို့ရှင်နေ့တိုင်းမှာသင်ဆုတောင်းနေဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်။အာမင်ခံစားချက်ကောင်းတဲ့နေ့ဖြစ်ပါစေမကောင်းတဲ့နေ့ဖြစ်ပါစေဆက်လက်ပြီးတော့နှုတ်ကပတ်တော်ဖတ်ရှုနေဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်။ဟာလေလုယာ ဆရာဝန်တယောက်ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်လေစေချောင်းသားတွေကဘာလုပ်လဲဆိုလို့ရှင်အေးပြက်ခံပြီးတော့စားကြရတယ်အဖိုးခပေးရတယ်ဒီလိုပဲသင်ဟာတကယ်စာငတ်တယ်ဆိုရင်ဖရာရဲ့မျက်မှောက်တော်ကိုစာငတ်တယ်ဆိုရင်အေးပြက်ခံပြီးတော့ဖရာရဲ့မျက်မှောက်တော်တွေသင်တိုးဝင်မှာဖြစ်တယ်အားစိုက်ထုတ်မှုတွေသင်မှာရှိလိမ့်မယ်စူးစမ်းအားထုတ်မှုတွေရှိလိမ့်မယ်စာငတ်ခြင်းဆိုခံစားချက်ပြင်းထန်တာပဲမဟုတ်ဘူ
Bemelujimu, Kanza Jane Piara Bemelujimu, Sanga Chins or Canaline Tina in Yale Mahobu, Pioman Kanza Jesura, Canaline Tina in Yamahobu. Ame, Ludia of Gibiro, ha, to Yan Sanga Dabe, Tunchis and Washima Monide, Mazu, Canaline at the Medina. No, don't judge too early. Hella, Ludigo, the Asian, a Masovane, Ludia Sangala Mazangala, so the canali net in the Asian Lomia Wubjede. Ame, to Sangala Mazangala Zura, not the la Nereka, Papia Toales or Jiba, not the Nere Chema, to Sapiro Yellow Veshi de Lazura or Jiba. Mazi Biova, Napayao Sanga de to Hode, Biova, Napiao Sanga de to Pite. That's why Mazi, not the Nene, and then Dilo Vepit de Lazar, it's my teacher. Hallelujah. ကျန်တဲ့ငွေကြီးနေမှာဖြစ်တယ်သင်ဟာတကယ်စာငတ်တဲ့လူလားဆိုတာဖယားကခဏလေးအတွင်းမှာဆုံးဖြတ်မှာမဟုတ်ဘူးကျမတို့လည်းခဏလေးအတွင်းမှာကိုယ့်ရဲ့ရှေ့မှာရှိနေတဲ့လူစာငတ်တဲ့လူဆိုပြီးကျမတို့သတ်မှတ်လို့မရဘူးဖြစ်တယ်ဖယားစာငတ်ချင်းဆိုရေရေရှည်ကြည့်ရတဲ့ကိစ္စဖြစ်တယ်ပြောပါဦးရေရှည်ကြည့်ရတဲ့ကိစ္စဒါကြောင့်မလို့ဖယားခင်ကတည်ကြည်သလားဆိုတာကြည့်လိုက်မယ်တည်ကြည်တယ
lalai me. Hallelujah. Er sangat de so yin cuma ruha yeshi tua bulu re piane. Tiji ne bo yang dua lure. Cuma dia hore cuma sangat de piat keu. Koro cuma ne adu alu lupa. Sabi dia ho kasa rumah ro tak hamat teli dia ho arah cide. Er cuma ini sangat mua. Cuma nama lembu belum yu sangat adleswa. Jadi cuma tapi bini tu bawa ular balesu ro. Payah kan cuma tu gu sangat ya acehi nai mas sangat sejane. Cuma dia hore jadi mial arah kama. Pihon mesolution tu bawa linga jadi dia hore. Tala mari no acehi na selau cuma dia hore. Runtenne soye cuma bigger ni kan soye dia hore. Apa bang dia? Ati cuma bigger ni mah. Tiada hujah apa untuk ia, ada hoger, Hallelujah. Er cuma senzare, ti tiada hujah ni cuma hora, cuma hoda hora. Dekat lima sebaya saya mah, ha, yang excited macam ni ni, sih de. Tenuaro hari ni mah, nunggu betul, ati naa thangwa mah, so selalu syara po. Cuma ro dekat lima jah, selalu syara ni de, sih de. Dekat lima jah lu sih, ayam more ni de, sih de. Tepat malu le lewa de, tepat macam le, tepat de, tepat mati ale hoa so more ni de, sih de. Tapi mesti bahaya ti lah. Cuma ye sangat cinta ragali, cuma ye kanza jenis masaiu, cuma ye commitment esai. Cuma payah kau sakit hari, koro cuma koro toma, koro tomne ayahku cuma lojane, koro cuma aku betai ba, koro cuma tombiu ba. Adik tu cuma sangat eh, adik tu cuma bawa aku cuma sakit hari, adik tu cuma kanza je kau ni pisi, makau ni pisi, cuma di sepiro payah kau entah macam sakit ni mah, cuma ni rai mah cuma jansa pan ni mah, ni rai mah cuma suit down ni mah, ni rai mah cuma tiarah hujan ni mah, ni rai mah cuma
quiet time ni ye ni ma be phit de အဲ့ဒါဘာကြောင့်မို့လို့လဲကျမဖះကိုစာငတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အာမင်စာငတ်တယ်ဆိုရင်ဘာလို့ရမလဲ commitment ရှိရမယ်အဲ့လိုရှင်လူကခရစ်ဝင်ခန်းကြီး18မှာနော်အမျိုးသမီးတယောက်ရဲ့အကြောင်းကိုကျမတို့မြင်ရတယ်ရှင်လူကခရစ်ဝင်ခန်းကြီး18အငယ်1ကနေ10မှာမြို့တစ်မြို့မှာတဲ့တရားသူကြီးတယောက်ရှိတယ်အဲ့ဒီတရားသူကြီးကလူလဲအာမနာတက်ဘူးနော်သူကအရင်ကြီးဖြောင်းမတ်တဲ့တရားသူကြီးတော့မဟုတ်ဘူးဒီမှာဘလိုတော်ရေးထားလဲဆိုဖယားတခင်ကိုမကြောက်ရွံ့ဘူးတဲ့အဲ့ဒီလူ啊တဲ့နော်ဖယားကိုမကြောက်ရွံ့လူကိုအာမနာတက်တဲ့တရားသူကြီးတယောက်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမြို့မှာမုတ်ဆိုးမတယောက်လည်းရှိတယ်အဲ့ဒီမုတ်ဆိုးမကကြည့်ရတာသူ့လူတွေအနိုင်ကျင့်နေထင်ပါတယ်နော်အဲ့တော့သူကဒါပြောတယ်တရက်မှာကျမရဲ့ရံဘက်ကိုလက်စားခြေလောင်းအပြစ်စီရင်ပေးပါသူ့ရဲ့ရံဘက်အတွက်အပြစ်စီရင်ပေးဖို့ရန်လာတောင်းဆိုတယ်အမဒီတရားသူကြီးကအရန်ဖြောင်းမတ်တဲ့သူမဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီအမှုကိုသူမစီရင်ပေးခြင်းမူအလုတ်ရှုပ်တယ်လို့သူကထင်တယ်အဲ့တော့ထားလိုက်ပါကွာဒီမျိုးသမီးကိုနော်သူလာပြောပြီးနောက်တစ်ခေါက်တော့လာတော့မှမဟုတ်ပါဘူးငါဒီတိုင်းမထားလိုက်မယ်ဒီအမှုကိုအချိန်ဆွဲလို့ရသမျှဆွဲထားလိုက်မယ်ငါတိတ်ပြီးတော့အလုတ်မလုတ်ခြင်းမူငါအခုတလုံးမှတိတ်အလုတ်လုတ်ခြင်းစိတ်မရှိသေးဘူးဆိုပြီးတော့သူ့ရဲ့ case ကိုဘေးဖယ်ထားအဲ့ဒီခါမှာဘာပြောလဲဆိုဒါယေရှုပေးတဲ့ဥပမာလေးဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမုတ်ဆိုးမကနေ့တိုင်းလာပြီးတော့တရားသူကြီးစီမှာလာပြောတယ်ကျမရဲ့ရံဘက်ကိုအပြစ်စီရင်ပေးပါကျမရဲ့ရံဘက်ကိုအပြစ်စီရင်ပေးပါနေ့တိုင်းနေ့တိုင်းလာអော်တဲ့အခါမှာနောက်ဆုံးမှာဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုရင်လူကိုအာမနာတက်တော်သူဖြစ်တော်လဲဤမုတ်ဆိုးမသည်ငါကိုနှောက်ရက်တော်ကြောင့်သူဘက်၌တရားစီရင်မည်သို့မဟုတ်အစင်လာ၍ငါကိုပင်မန်းစေလိမ့်မည်ဟုစိတ်ထဲ၌အကြံရှိ၍မတရားသောထိုတရားသူကြီးအကြံကိုမှတ်ကြလော့တဲ့နော်အဲ့တော့ဘာပြောလဲဆိုငါဒီအမျိုးသမီးတရားစီရင်ပေးမှရတော့မယ်မဟုတ်ဘူးဆိုသူငါကိုနေ့တိုင်းမှာပင်ပန်းစေလိမ့်မယ်ကြည့်ပါဒီအမျိုးသမီးရဲ့စာငတ်ခြင်းကိုကျမတို့ဒီမှာမြင်ရတယ်သူ့ရဲ့စာငတ်ခြင်းကဘာလဲသူ့ကိုတရားစီရင်ပေးဖို့ဟုတ်လားဒါပေမဲ့အဲ့ဒီရချက်ချင်းဖြစ်လာလားမဖြစ်လာဘူးဒီခါလေးကျကျွန်တော်စာငတ်တဲ့ရာချက်ချင်းဖြစ်လာလားမဖြစ်တဲ့အချိန်တွေရှိတယ်နော်အဲဒါကြောင့်မလို့အချို့တွေရပြောတယ်ဟာလားဆရာမပြောတော့စာငတ်ရင်ဖះပေးမယ်ဆိုโอเคဒါပေမဲ့ချက်ချင်းမဖြစ်တဲ့အချိန်တွေဆိုတာလေရှိတယ်အာမင်ဒါပေမဲ့စာငတ်ခြင်းဆိုတာဘာလဲမဖြစ်လာမချင်းစကက်အနန္တာခြင်းဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဒီအမျိုးသမီးကသူဖြစ်ချင်တဲ့အရာကိုပဲသူအိမ်မှာခံစားနေတာမဟုတ်ဘူးသူဖြစ်ချင်တဲ့အရာငါရဲ့ဂျန်သူကိုတရားစီရင်ပေးစေချင်တာအဲ့ဒါငါအရင်ဖြစ်ချင်တယ်ငါအိမ်မှာနေပြီးတော့ခါရတူအိမ်မှာနေပြီးသူဝမ်းနဲ့ပူဆွေးနေတာမဟုတ်ဘူးတခါလေကျရင်ကျမတို့ကစာငတ်ခြင်းဆိုတာဝမ်းနဲ့ပူဆွေးခြင်းနဲ့မှားနေတယ်ဟုတ်လားအာမြင်းနဲ့ငိုနေတာစာငတ်နေတာလို့ထင်တာမဟုတ်ဘူးမဟုတ်ဘူးမိတ်ဆွေဒီအမျိုးသမီးကငိုနေတာမဟုတ်ဘူးဘာလာလုံနေလဲတရားသူကြီးရှေ့မှာနေတိုင်းလာអော်နေတယ်တရားသူကြီးစီကိုလာပြီးတော့သူ့ရဲ့ဆန္ဒကိုနေ့တိုင်းမှာပြောပြနေတယ်။အဲ့ဒီလိုမျိုးလုပ်တဲ့အရာကိုဖယားခင်ကဘာပြောလဲဆိုလို့ရှင်မတရားသောထိုတရားသူကြီးအကြံကိုမှတ်ကြတော့ဖယားခင်ရွေးကောက်တော်မူသောသူတို့သည်ညနေ့မပြတ်အော်ဟစ်၍တောင်းလျှောက်လင်ဖယားခင်သည်သူတို့ဘက်၌တရားမစီရင်မဲနေတော်မူမီလော။ကြာမြင့်စွာသီးခံတော်မူမီလော။ငါဆိုသည်ကသူတို့ဘက်၌အလင်းအမြန်တရားစီရင်တော်မူမီ။ hallelujah အဲ့ဒီတရားသူကြီးကနောက်ဆုံးမှတရားစီရင်ပေးလိုက်ရတယ်။ဘာကြောင့်မလို့လဲဆိုအဲ့ဒီအမျိုးသမီးရဲ့အားမလျှော့ဘဲနဲ့တောင်းဆိုခြင်းအတွက်ဒါတို့စာငတ်ခြင်းဆိုတာဘာလဲအားမလျှော့ဘဲနဲ့တောင်းဆိုခြင်းဖြစ်တယ်။အစာငတ်ခြင်းဆိုခံစားနေခြင်းမဟုတ်ဘူး။စာငတ်ခြင်းဆိုတာကပူဆွေးနေခြင်းမဟုတ်ဘူး။စာအချို့လူတွေကစာငတ်ခြင်းဆိုတာကစိတ်လှုပ်ရှားနေခြင်းလို့ထင်တယ်။စာငတ်ခြင်းဆိုတာပူဆွေးနေခြင်းလို့ထင်တယ်။စာငတ်ခြင်းနေဆိုအယူတီပိုင်းလိုမျိုးစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာတစုံတစ်ခုတော့မတိမငိမ်ဖြစ်နေခြင်းလို့ထင်တယ်။မဟုတ်ဘူး။စာငတ်ခြင်းဆိုတာကစိတ်ပိုင်းဖြတ်ထားခြင်းဖြစ်တယ်။မရမချင်းငါဒီအရာကိုမရမချင်းကဖမ်းဆုပ်မယ်။မရမချင်းကအော်ဟစ်မယ်။ဖယားရဲ့ရှေးမှောက်မှာသင်ဟာတကယ်စာငတ်တဲ့သူမှန်နေဆိုနေ့တိုင်းဖယားရှေ့ကိုလာရမယ်။
Nedan Payaji Labido, this sang the Ayago, Oyam, Payat Kenshima. Goro Chinogo at Thombuba, Goro Chinogo Baitaipa, Goro Chinogo Chim Yapa, Goro Chino Abdul Lurim Yam Yazo Kangji Yaziba, Goro Chinogo Goroyam Yamoutogo Piba, Goroyam Bonogo Piaba, Hallelujah, then all Hiniam, then Kansaja Kangli Pisse, Makangli Pisse, Sailo Shadi Pisse, Malo Shadi Pisse, a Chene Kangli Pisse, Makangli Pisse, Payajan Puni Pisse, Payajan. ပေးသည်ဖြစ်စေဖျားကြောင့်ပေးသည်ဖြစ်စေလူတွေအားပေးသည်ဖြစ်စေအားမပေးသည်ဖြစ်စေဆင်မစားတော့အော်ရဲနေဖြစ်ပါစေမအော်ဘဲနဲ့တရားတော်တော်လေးဟောရဲနေပဲဖြစ်ပါစေပရိသတ်ဝါရှစ်တင်းနေအရင်ကောင်းနေနေပဲဖြစ်ပါစေဟာလေလုယာအချိန်တိုင်းမှာသင်ရဲ့အလုပ်ကဘာလဲဆိုဖျားရဲ့ရှေ့ကိုလာပြီးအော်ဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ် အဲ့ဒါစံငတ်တဲ့လူတွေရဲ့တုံ့ပြန်မှုစံငတ်တဲ့လူတွေရဲ့ပဝင်းကျင်တဲ့မစားသူတို့အလိုရှိတဲ့အရာမရမချင်းစိတ်ပိုင်းဖြတ်ထားပြီးတော့ဖျားရှေ့လာပြီးအော်နေခြင်းဖြစ်တယ် Amen. Hallelujah. Hallelujah. People name yam a bit or hey ame. Narus the gay sang at a man is so ye. Name yam a bit labido or hey ame. Mays with this sang a chant against a man is sang a chant. I'm not this sang a chant. Kanzaja the tabella. Amen. To her name die my labido ore. Mays it then name die lonely yat in the gay sang a day yapshed. Jamadi lumabio not the name and Kanzare yat in sang a day yalujamabio. Luria Kanzaja dia, Pianira, swing pianira, thanks. To be made. The need I long need it yet in the case hung at it yapshed. The need I'm a long need. Need and Jens are penilla. The patches they got a shijin machine, okay? The need I'm a Kanzale, Lujuma, and me. Need I'm a then go wages, they shijin machine, but I bet the need I'm go wainilla. The need I'm a. Suit down, Nila. The need ain't lonely, yat in the gay sang a day, yap said. Erdima, dear me, the me is sang a moo, payad king. Madame Dene, Babiole solution, and low or him, so ye, a pee be me. Dear Jamaro, payad king, she mama, or him, mabe, a pee yalim. Hallelujah. Jamari sang a moo, payad king, canali, it was some pier mama ho. Ye she. DG the last of Piakin Genie. Sarah E. Piakin Genie. Jamal Saint Nicho Piakin, Jamal could crypto mimicated by Shimpia Lek and Saline at him at my she lavi. Saline Piakin Genie, Zueshi the la. Pungao sang at the la. Hallelujah. Sang at a so bureau any lumia. Sang at a so bureau compound need a little cool and a low lumia. Sang at chance of thing compound chin at bore. Sang at a so a time a ya pitching lemma ho. Sang at a sailo sharam ho. Sang at a canada muram ho. Sang at a ngamene lang movi chak bien be chida lo dam yum ho. A jewelry yen sang at a boom, a piajan she lavi hands on pens on it. Let me make in piano kuchaka kubian lo da, sang at a moho. Sang at a so bali. Any piajan savi bidware a kama. Sibla bid a song piet hara. Nga piad king ushame. Nga piad can see gani. Piape that is you buy you want a subbido sang at me, so say buying piano piet. Sang at a so mayamachin seller pens on it. You want sang at a sura. Mayamachin seller pens on it. Amen. Duria Uma, Ramate, sorry, Shin Luca Crewin, can you set it and in Nagani Shima, Pete? Shin Luca Crewin, can you set it and in Nani Shima? The Pemeno Mudiga, then or in the Zondi outdo do night, a sway Kemonshi di Piwe, near the gown a chain way, tow a sway Kemo, ain't do to abile, a sway, a general sway Kemonti out the Kima lavi, a general tando yaw babi. Do a juizy amashi doja, moton long chiba, who sodo. Ancient Nagoman of Shenne, the Gapa Lea Shibi, not the other middle, the Nane Ejay, not Tavi, the Ambina who ain't take up Yam Pio di Ayama, not so diga, as we came on Pitigo Tawi, Mata, Mape Dole, Ameliobe, down in Nidoja Tawi, lodging the Miago, Bailey. Amen. And Ludia got to Ama Ede Lare at a bay in a Lucima, Moton Long Chide. ဟဲ့ဘေးရလူကပြောတယ်မလာနဲ့ငါအိပ်ပြီငါကလေးတွေနဲ့ငါရောက်ကြနဲ့ငါ့ကိုလာပြီးတော့မနှောက်ရှက်နဲ့ငါတို့ညတဲ့ကောင်မှနားမဲ့အချိန်မှာဒါပေမဲ့တဲ့ဘေးကအိမ်နီးနာကြအာမနာပဲနဲ့ဒါတော့ကျမထည့်ပြီးရေးတာပါနော်ထည့်ပြီးပြောတာပါလားကျန်းစာတော့အာမလျှော့ပဲနဲ့လို့ပြောတယ်အာမလျှော့ပဲနဲ့ပြီးတော့အားလည်းမနာပဲနဲ့ညတဲ့ကောင်မှသူများကိုနှိုးဖို့ရန်အတွက်လဲအာမနာပဲနဲ့သူကဘာလုပ်လဲ
မရမချင်းအိမ်မှာနေပြီးစိတ်လှုပ်ရှားနေတယ်လို့ပြောလားမပြောဘူးနော်စာငတ်ချင်းဆိုတာဘာလဲဆိုရင်
Kanzajet Kurem Ho. Sanga Jinzo Ema Ne Biro, Nyo Lenina Bema Ho. Balonile, Letwe, Lo Samu, Shide, Totaune, Beba, Beba. Did a payagan shima majamari de gay sang at a so ye suit down a bullur. Miss a thin sang at and then suit down the antadam yar. A jury sang at chinsuraga, say lo shamu de cool minim, payagan or alumum mimu, then sang at and then suit down gin at the dama popiani. Then the gay sang at the atadashi, then the gay suit down lame. Then a yan sang a, then a yan suit down lame. Then mayamaka sang at a so mayamaka then suit down lame. What is your prayer life like? Then Sudamji and the Daga Blue Pomes and Shile, at the Belau Sanga Lays or Piani, up here. The Dilua Kanzania Motuabi Tauna, Beba, Beba, Amena Bene, then Piagan, then Jama Anazia Malo, Wufiade, Miss Vitila, Choluria Piodide, Piakimari, Sudamne Luri, Yem Yare, the Gabama. Ritual, Anna, Piadkim, Nam, and ye kind of Babu, go a go by Josa Lidome. Miss Vera Zatipede, Piadkim, Anna Ziamalo, Piadkim, Missway, Tugo Piolo, Saint Nia Medul, Tema Piadkim about, be in Aluetins and Saint Yen, Saint Yelim, and Muri with Saint Yen, Saint Yelim, Piadkin, Bedoma, they down so mujang Saint Yemam, ho, the gay sang a day so in Piaga Payme, Dilune over my beetare, Mabechene Ludama. At Maja Maka sang a swan it down a soying yadore. Nga, Payadkin, think of pageant it do. Hallelujah. Mogo down in Chango, my babu. Hallelujah. Did it think on a council of babu and the pins and had a paya? Then down a soying, pay me. Ame, a sang a chingo, a chapons and a piano misses on a dinner. Suit down jinny, yayame. Do you want my sang a chingo? Suit down jinny, yayame. Hallelujah. Amen. Ero nogo bado sang a day. So ye, nogo bado the penny poy and the lure. Amen. Nemo dog within sang a day. So ye, Nemo dore ma lie up your change you nebu lu a day. Kanzaja nebe nini dam, Malong lau pupiate. Joao sang a chinsura. Kanzaja maho. Kanzaja ga sang a chin maho. Amen. Sang a day. Kanzani on a Malong lau pupiate. Era simon is sang a chin maho. Javi met in Kanzalo bama mapilla. Jama pio ye. Then Eric Kanzari, a ya, Paya was sung at ya, let we loma with them, but what the Dharma sung a chin to go with the Kanzayali. Amen. Ero Elisha the Dauchiba. Elisha, Elias, a beta Nassau to Luchin. You won't beta Nassa. When you beta Nassa Luchin, Pia don't be a Lurisian and beta Luchin. Pia beta chingo, Luchin jarry Luri. Tikimalungari my illusion, Jamal illusion, Hallelujah, Tavi Piang and Bate Bujamaru Miolene. I mean, Bate Jinga, Tabore go chopia beat, Lure, Pietanari, Widanari Gani, Lumiausi, Bate Chen Nanga, Pietanari go Pielezi, Bate Chenga Lumiore go Lumiausi, Hallelujah, and Bate Jinjamaru sang at Elisha, Bate go sang at Yo yo Lumahobu, Tua sang at a lupite, Goundom ye pite, 100%, Satons a chouse a dea marama dea. Gondo me, chit, Elisha. Tell me, Elisha. Elia, Naku, light a comma. Kanzaja to Kurene like it a mo. Say, look, shabby, where do like it a mo. Elia, now light a lawyer case am a hoe. Diluga, Piene lemadeu. Do you alone a lemade, the nine alone a lemade, two day on it, the nine alone a pit. Do lie at a comma, do to chet dimuri, my shinine. Lurene, some of the comma, the chain of the genia, I left your gump shinine. Demamahoyle, being a warrant to chinkantare kama, Elia bless Elisha, so beautiful, but up to Gomjanine, Eric Kimma, not three, Pamorani, Hema, hola. Elisha, Lady Kama, Kanzajet or Amyen and Gomni, Melur or Jama Matimu Pite, Bureau Eliaga, the gay Bugalam Jedi, no, or Matanema, do love you, Korekama, do a Bureana will lie, Lubure Kama, do not do a Bure, a pig will be a mean, no sepiazi, Lubureka, meaning on a bassine lady. Chisan Kunabe do Bureau. Anak aku lain so biro, pilih biro mana yang ane bahasa ini le, pilih biro yang lumiu pade, no, lo lain ada kama, yang ni lo lue mama ho, kan saja apa je le, lude yang pilih tu ane, tu yang ni tu yang ada acara tu mami aisyi ni le, tapi Elisha, nak semua balu betul ina sah ya le, ti lah, balu betul ina sah ya le, ti lah, mesui, tu ha, tu sangat de ayat tu, ti jizo sekat ane thare itu dah sih. A song tea die on to light. Elia and Nago do light a kama. Elia now song payak and cold water. Nia.
Now some second Elia anama tu shi ni de. Hallelujah. Hari nama shi ni bi Elia now some tu me de. Nga me ngo ba su pe ya me. Nga na ngo like he de. Du phit de twa nga me ba su pe ya me le lo me de kha ma. Elisha ya pyo de. Ko ro ye bait tei na sa ko chano ko pe ba. Hari kha ma le pyo de. Elia me taw ne su ka ya khe de su phit de. Ma lwe bu. But in my banana, yak here a yarigo lojane do shile. Ame, Piagi mapsinine, ya loca dari, mamimbu, machabu de sulete. Hallelujah, Piagi mazo pageine. Hallelujah, Gimari chimia chin, and Piagi mazo pageine. Piagi it, loca lurigo overgone, a murigo, Piagi tada media, abin Piagi, lomapsire, then Piagi lolole, me piobo, I am favor. I am favored by God. Hallelujah. Piagi getting mina da pageine. Piagi getting a gongji pageine. Tabi me. Yak here a yapsene. A yak here a yaw. Yabo and Palo Yale. A song tea die out. Elisha liare. A song tea die out like Biro. Now soma Elia Bure. Ming na gong in tatwara. Miene soye. Meyale me. To Palo Valle Sura. Elia a song tea down to Giare. Elia only giant GB to come a gong and Ebro. Elia a William of Jalabi. And a William had two ye a poma. Nia Yureka to a bait thing Nasa Yare to Shalare. Hallelujah. Hallelujah. Bait thing Nasa Bajang Elisha Yale. Bajang Yale so. A song tea down like Kalo. Kanzaja to Kurene, Toagelo Mohobu. Kanzaja upon my Payalo Loda Mohobu. Through a song tea down on Pine Piet Tare, Tissa, Shijin upon my Payadkin and Loda today. Through a song tea down on Second and then Jimbo my Payadkin and Loda today. Amen. Then it's tomorrow at the Darema. Payad can lodge in a sang a musa bale so a song tea die out. Amelio bene, lose on the gym city. Mayam machim, your mom, mayam machim. Amen. A bait the chim was sang a little bait the nassau sang a little to a song tea die on like it. Then it makes it this sang a day a yard, then a song tea die on duabu lure. Land a woman may yet one. Amen. Your bong a land a woman bedoma may yapu. Nga sanga de dupide, nga sanga de dupide, every drunk a land of woman bedoma mea punga, a song di down dome, maya machinga sepiro do winime. Ame, Payadga, any bait in the sun, then pay my pide, Payadga, bait the chimp dure obele tila, any bait the chin a change you read dure obede. Eli shaga, Pajamulo Elia bait in the sayale, so to her, any bait the chin to a change you lope. The loca loma shire lure alum ta, Elisha, Eliane, bobiro a change you. Amen. Then it makes it then bane a change you nele. Then bane a change you nele, so then bago sang at need the lace or piata. A joluria pure, general baiting the sound sang at day. Let me do a change you nele, bait they gin and mahobu. Bait they sheet and lune and mahobu. Okay, I lune do a change you nebido pure out of bazaga, bait they chin sang at day and him a chow. Come on. Pure bong, same as a nene, yadi pure nele, la pure bar. Amen. Hallelujah. Chulia Pio and now sound me Biolam. What was sound Biomo de Biora Pied? Hallelujah. Ame Biora go sang at Adam, you go a chain unit Adam, you pillow me out. Eli Shega baiting the south, sang at it. Elia baiting the south, sang at it. Elia Nama, Tetcha Makwa, now song a chain tea. Am Majo Bene, line it. DG's one and line it. Then if they sang a muha, then Bea Nago, DG's one and line it. Banet then a chain unilas, Rayago G and the nine up. Hallelujah. Amen. Elia bete go to sang at a pure Elia and to the chassis, mamma name. Elia bete go to sang at a pure Elia, same wins are am your moho. A joluria sang at a pure with me, same wins out. Payal came Yamoto sang at a pure me, Payam Yamoto, same wins out. No go better sang at a pure me, no go better, same wins out. Payal lure, bete go sang at a pure me, Payal lure balloon, lele, same wins out. Diahoja down, man, yawn on Namtown. Piano bete chin lojan ever pure. Mayabu misery. To get in sang a yard at the a chain be yam. A song di die on layam. Mayam chin toyam up here. I mean, payam yamout in the case sang at it. So payam yamout or layame. Layame. Suit down genet change you ame. Go away genet change you ame. No go better pashu genet change you ame. Yamoto was sang at a pure beer to come a summa down a lure pin elumiao. Yamout of this on genet of your beer to come a summa down go away gemachine at the damn you're a toalumiao.
တကယ်ဆာငတ်တယ်ဆိုရင်တကယ်လက်တွဲလှောက်ဆောင်နေဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်ဆာငတ်ခြင်းဆိုခံစားချက်ထက်ပိုတယ်ฮาเลลูยาသင်ခံစာငတ်တဲ့အရာတွေမရမချင်းလှုပ်ဆောင်နေရမယ်ပြောပါမရမချင်းလှုပ်ဆောင်နေရမယ်တခါလေစာငတ်တဲ့အတ္တတော့လူတိုင်းဖြစ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အမြင်နဲ့စာငတ်တဲ့အတ္တတော့ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်မိတ်ဆွေသင်ဟာနေ့တိုင်းမှာဖရာရဲ့မျက်မှောက်တော်ထဲမှာအချိန်ယူနေဖို့လိုတယ်ပြဿနာဖြစ်လို့ဖရာကိုစာငတ်တဲ့လူမျိုးတွေလူတိုင်းဖြစ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အမြဲတမ်းစာငတ်တဲ့သူဖြစ်ချင်နေဆိုရင်တော့အမြဲတမ်းမှဖခင်မျက်မှောက်တော်ထဲမှာအချိန်ယူနေရမယ်။ hallelujah အမြဲတမ်းမှသင်ဟာစာရှောင်ဆူတောင်းတက်တဲ့အသက်တော်တည်ဆောက်နေဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်။ဟုတ်တယ်နေ့တိုင်းတော့သင်စာရှောင်ခိုင်းတာမဟုတ်။ဒါပေမဲ့တစ်နှစ်မှာငါဘေးရက်တွေမှာအစာရှောင်ဆူတောင်းမယ်ဆိုရင်သတ်မှတ်ချက်တွေရှိရမယ်။ကျမရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကကျမလတလရဲ့ပထမအပတ်တိုင်းမှာကျမအစာရှောင်ဆူတောင်းတယ်။ကျမတစ်နှစ်မှာရက်40တစ်ချိန်21ရက်တစ်ချိန်ကျမထပ်ပြီးတော့အစာရှောင်ဆူတောင်းတယ်။အော်တနေ့မှာကျွန်မပြောရမယ်ဆိုရင်ရက်150ကျော်လောက်160လောက်ကျွန်မအစာရှောင်ဆူတောင်းဖြစ်တယ်နော်အဲ့တော့တနေ့မှာ365ရက်ရှိတယ်အမေကျွန်မပြောရမယ်ဆိုရင်ဒီ3ပုံ2ပုံမကဘူးနော်3ပုံ2ပုံမကကျွန်မအစာရှောင်ဆူတောင်းတယ်ဘာကြောင့်မို့လို့လဲကျွန်မဖရားခင်နဲ့ပို့ပြီးတော့နီးကက်ချက်ကျွန်မရဲ့စာငတ်ခြင်းကျွန်မခံစားခြင်းတွေပဲကျွန်မပြလို့မရကျမပြောရခံစားချက်တွေအသက်အကြအနှိမ့်အမြင့်တွေရှိတယ်။ဘဝရဲ့အခြေအနေအမျိုးမျိုးမှာကျမတို့ခံစားချက်တွေအမျိုးမျိုးရှိတယ်။ဒါပေမဲ့ကျမရဲ့ဆံငတ်ချက်ကျမရဲ့လက်တွေအသက်ရှင်ခြင်းနဲ့ဖရားကိုပြတယ်။မိတ်ဆွေတို့လားဆာဆောင်ဆူတောင်းခြင်းကဖရားရဲ့မျက်မှောက်တော်အထဲမှာတင့်ကိုဝင်ဖို့ရန်အတွက်အများကြီးအထောက်ကူပြုတယ်။သူကပို့ပြီးတော့ဖရားနဲ့တင့်ရဲ့ဝိညာဉ်ကိုချိတ်ဆက်မိစေတယ်။ဒီနေ့မှာလူတွေကပြောတယ်ယေရှုကိုရဲတပည့်တွေကအစာလည်းမရှောင်ယောဟန်တပည့်တွေကအစာရှောင်တယ်ကိုရဲတပည့်တွေကအစာမရှောင်ကြည့်ရပေတရုလည်းတော်တော်အစာတောင်းချမ်းတဲ့သဘောမှရှိရယ်သူများတွေတော့မှအစာတော့မရှောင်လုံးလုံးလားပြောရတယ်အဲ့တော့စာကြီးပဲနေတာเนาะအဲ့တော့ဒီမှာယေရှုကဘာပြန်ပြောရလဲဆိုတော့ဒီလူတွေဟာအခုချိန်မှာငါနဲ့ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့ကအစာမရှောင်သေးတာဖြစ်တယ်ဒီနေ့မှာသူတို့သားဟာသူတို့ရဲ့အနာမှာမရှိတော့တဲ့အခါသူတို့သားရဲ့မိတ်ဆွေတွေဟာအစာရှောင်ကြလိမ့်မယ်။ဘာလို့ပြောချင်တာလဲယေရှုကငါရဲ့မျက်မှောက်တော့မရှိတဲ့အချိန်မှာသင်တို့အစာရှောင်ဆူတောင်းပါ။အေးကျွန်မတို့သက်သာတွေမှာဘာကြောင့်မလို့အစာရှောင်ဆူတောင်းလဲ။ဖခင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်နဲ့ကျွန်မတို့ဝေးတယ်လို့ခံစားတဲ့အချိန်တိုင်းမှာကျွန်မတို့အစာရှောင်ဆူတောင်းနေဖို့လိုအပ်တယ်။အာမင်။ဖခင်မျက်မှောက်တော်နဲ့ကျွန်မတို့ဝေးနေတာကိုသိရတဲ့ခံစားချက်တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဆက်လိုက်နေလို့မရကိုယ့်ကိုနှိမ်ချပြီးကျွန်တော်ရဲ့ဝိညာဉ်ကိုနှိမ်ချပြီးတော့ဖခင်ရဲ့ရှိမောက်ကိုလာပြီးတော့အစာရှောင်ဆူတောင်းဖို့လိုတယ်အစာရှောင်ဆူတောင်းတဲ့အခါမှာသင်ရဲ့ဝိညာဉ်နှိမ်ချဖခင်သခင်နဲ့ပို့ပြီးတော့နီးကပ်စေတယ် hallelujah ဆရာရှက်ဖတ်ဘူရှိရီကရက်60အစာရှောင်တဲ့ရေနဲ့သူ့လိုမျိုးတော့အစာရှောင်နိုင်ဖို့ရန်တော့မလွယ်ပါဘူးဖခင်မနှိုးစော်ဘဲနဲ့ရက်60တော့မရှောင်ပါနဲ့အားပေးခြင်းနဲ့ဖခင်နှိုးစော်တယ်ဆိုရင်တော့ဖခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်သင်ရဲ့နောက်မှာပါလိမ့်မယ်ဖခင်ကိုယ်တိုင်မပြောဘဲနဲ့ရှောင်ရင်တော့အဲ့ဒီလိုမျိုးရှောင်ကြအနေရတော့ညားတာဖြစ်တယ်။သူလည်းပဲဒါဖခင်နှိုးစော်လို့သူရှောင်တာဖြစ်တယ်။เนาะကျမတို့အသင်းတော်မှာလည်းဆရာ George တို့เนาะအခြားလူအချို့တွေလည်းရှောင်နေ။ဒါပေမဲ့ကျမမေးတယ်ဖခင်နှိုးစော်တာမှန်မှရှောင်ပါเนาะ။ဘာကြောင့်မလို့လဲဆိုတော့ဒီလောက်ရက်ရှိတယ်ဆိုရင်တော့ဒါခန္ဓာကိုယ်အတွက်အနေများတယ်။ဒါပေမဲ့ဖခင်နှိုးစော်တယ်ဆိုရင်တော့ Jesus တော်အသူတို့မဆာမှာပါ။အာမင်။ဒါပေမဲ့သူအစားရှောင်နေ။တကယ်တော့ Shepherd Bushy တွေဆိုတော့ဘယ်သူလဲသိလား? Millionaire ကြီးဖြစ်တယ်เนาะ။သူကအမှုတော်ဆောင်ဖြစ်ပေမဲ့တစ်ဖက်မှာစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်ဖြစ်တယ်ဘန်ပိုင်ရှင်ဖြစ်တယ်မီလီယံနာသူစီးတဲ့ကားကဘလို့ကားလဲသိလားမာစီဒီးစ်မကဘူးရိုးရိုက်ဆိုလို့တကား6ပေါက်ကားမျိုးတွေသူကစီးတာကိုပိုင်လေရင်ပိုင်တယ်လေရင်တော့စီးပဲမဟုတ်အများကြီးပိုင်တယ်ကုမ္ပဏီပိုင်တယ်ဘန်ပိုင်တယ်တက်ကိမီလီယံနာကြီးဖြစ်တယ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့တရားဟောပွဲတွေမှာလူတွေသိမ်းနေချီသမ်းနေချီလာတယ်အနာရောဂါငြိမ်းနေလူဆိုတာရီတွက်လို့တော့မရအောင်အယံကိုအောင်မြင်လို့ ਨੇ စုကျေးဇူးတွေကသူ့ရဲ့ထဲမှာเนาะပြောရမယ်ဆိုဒလဟောစီးထွက်နေတာဟုတ်လားပြောရမယ်နမိတ်လက္ခဏာတွေအယံဖြစ်လို့ ਨੇ ဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်လို့ဒီလိုလူကအစာရှောင်တာလဲအံဩစရာကောင်းတယ်မလားကျမတို့ကအဲ့လောက်ပြည့်စုံတဲ့ဘဝမျိုးပိုင်ဆိုင်နေအစာရှောင်အောင်မလားတကယ်စဉ်းစားစရာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဘာကိုပြတ်တာလဲ तू စာငတ်တယ်ဖယားသခင်ကို तू စာငတ်တယ်ဆိုတဲ့အရာပြတ်တာဖယားသခင်ကိုရဲ့မျက်မှောက်တော်ကိုကျွန်တော်ကျမစာငတ်တယ်ကိုရောကိုကျွန်တော်ကျမလိုချင်တယ်။စုကျေးစုပဲလိုချင်တာမဟုတ်။ဟိုရောကိုရောမျက်မှောက်တော်ကိုကျွန်တော်ကျမနီးချင်တယ်ဆိုရင်နှလုံးသားနဲ့သူ့အစာရှောင်တာဖြစ်တယ်။သူပြောတယ်
Jono ministry are ayan tobwa ni bi. Jono sa shang su daw na ministry tobwa bo yan dwa be mho do. Jono phaya ne ni jin lo. Hote tu ayan chan da ni bi. Tu wa ayan phaya atong pyu ni bi. Phaya thakin tu prophetic nyan pinya ri pe de. Phaya thakin tu ko ba be thi thi kaung ji pe de. Da mae ai lo a chi ni ma tu lo jin na ba le so phaya ye myet mawk do phit de. Any drug to bother a sasham suit down. Did they sang a chant, then bane a chain unilays around Piatale, then below Canzales were more, then bane a chain unile, then bago a chain painted, then bari go long needle, a harry along a jamari sang a chin of Piatani rapture. Amen. Hallelujah. Listen, tap your nane ya teaching de la. Amen. Hallelujah, Piovanga teaching de la. Mesti tijen deh le, semua cuma sabi ro biom, mem biom, alam biom mungkin kamu semua nanti mem biom ro, amen. Alor cuma daniel lah yang tahu cici mesu ye. Daniel lah, anaga di jangan kani caw. Daniel lah ko tu ye, pengen jangan luri ga, amusha. Pengen ko tu biom le, di time di mana, ya tomze, pengen mana luai biro, acha luri ko, wibu kogo le, so ye. Cintai tuan aku cahme sura, amaz aku tau bar. Dan eh, piringa le, no, tapi biro smart macam tu. Reri aku tu boleh dulai de, tu boleh dulai de dua, tapi amaz aku tau le. Jatuh je tuan mah, be piringa aku mah mukau gue aku, bahu lomshin piringa be, aku ya me sura di dreu tau de aku. Bedu jalan itu, wenji jauh pi de, dah hilang aja. Daya la ngari time pi ma biyan biyan tu wepi de, am nyen zong do nang nyen ye ma ya duo tu ya ta de. Eri dren o tu tli liye ne, eri dren ne, eri amma sa ne san chen ba lo pi de, tau ra pa ya gu, dren ne gu thong je, tu ha su dao ni se wepi de. Daya la ye sang amu a ba le, pa ya ye mnyamau do gu tu sang a de, pa ya ye atu shi jen o tu sang a de. Payat kan tu ne atu tu dina ngama alo lo po yang ratu sangat eh, amen. Tapi lah ha, payat bono ko bayang tersebi tersebi ya semua, tensha zegere dupe deh. Hallelujah. Eri tu ye sangat cengara, eri sangat cendera dubalu amle so cuma aku nak piadu lobe. Payat emnya mau dulu mana tu change uam eh, tu sangat eh piadu emnya mau rumah change yulo ya amla. Macam, sangat jenis orang, kan saja dia boleh, Hallelujah. Atau tu, balo le sura, tu yang mat tung je, ayam lobe tu sebi sudaun ni sebe. Yeru sini mian mian apa mula, berempat aku pun biro sudaun ni. Tapi la ye, berempat aku lebih biro sudaun lagi bala. Ni mam aku betul kan ni mat sudaun lah sura, luar ni lah cangji lo mian deh no. Aku balo pelu mian wali sura, berempat aku pun leh si dia dah, amir pun biro sudaun ni deh no. Atau di mana bahan ni ada le sura, tuha. Amshobe, tijizwane, tisa shishi, maya machin, tu lo ya me ya go, tu sa lo ne de. Hallelujah. Amen. Tu lo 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 de ka ma ba pichin ka ya le so, chin de duene cha pichin ka ya le. Tu di re da la me so, tu di re. La me pichin me so, tu di re. Dabi me, tu sabiro lo de. Di ma ba miya le, sa nga chin so ra ha, ba wa ta ku lo ne, a le ta lo ye jen pichin da. Sangga jenso kan saja tak kuwe makau. Sangga jenso bawa tak ku longu pesa cun. Tengde gay sangga deh soye. Teng sangga deh ayah rotem ayah katanya penan yam. Loka jima lucuria. Terus sangga deh ayah rotem bawa tak ku long baby rotem long ni jalan. Mesti tida. Jackie Chan macam aru gym. Jackie Chan tu ye sangga deh ayah balai solution tu ada gay no. Stand minda dia. Tu pihcun eh, ane itu a tu, ane rasa sangat itu a, tu buat itu kulong tu pi apiro tu laut eh, tu kena kau mara macam apa le, yo sama si gula, tu kulong mana tu, mana yo jual di mana yo jual, tu tu kulong apa pihpo le, a pukah le tu ayam niar eh, tu no jadi cah story cuma di ni pihpo lala rumah bawa, me neng eh pihpo, ane tu malu ni pukah, pasang le tu sangat lo, ni sangat le luar luar eh, ame. Tapi, bobi ye je, mungkin ni ya aku sanggar elu elu. Hallelujah. Payah ye bone aku sanggar elu elu. Payah dikeh atau sanggar elu elu. Amin. Tapi cuma orang sanggup muka. Dikeh cuma orang atat dah, tak kulong aku pesa ya mesuain. Cuma orang pesa buat senden sila. Dan yang lain sanggup muka alamio. Bawa tak kulong ni tu alat alat. Cinta itu ni tu senya mesuati. Cinta itu nasi nasi sura mesuai, nak dekai sama ho.
thing me kaisa. Then me chuma major, me zui thing sanga mua. A si tari shi me so yin wo, then sabiro sanga omala. Lujo ri hale, sanga de, dami me, a si tari lai makanai. A si tari go, chow de po biro. Chuma ru Malaysia na inga ma, no tamu dwa chuma ru sanga ke. Lungay san na nika adeno sari ka piya chuma u piore. No tamu piya me. Jemaah ni jemaah yang tentu tentari le, yuyu mai mai ni sudam jare. Kuro no tamu ape ba? Jadi jemaah ru bau down le, so jemaah ru mati. Ari no tamu down le itu bahari biar, apokar jemaah ru biar. Si dari si, ye dari si. Malaysia macam jemaah ru nyata gawin piah jang lode, nyasa nanai. Tadi aching apa yang mesu lugaun itu ada aching mahobule no, nyai itu gawin piah itu. Pemasu ya mule luro, to koro jboro, ari lo luro betul jara nyata gaw. Tapi cuma ruar lo luro mahobau, piah jang lah, piah kau cete luro cete. Hallelujah, amen. Ayo, tapi me, elo mahu aching piah itu ye ale dah apa? Piah jono Malaysia malam ni malu mahu ria tiaw ini re lune re. Ayo, nyai kekiri cuma re. Apa sih ingat ni dah macam ye panai iari, ah no ye sekarang layap jami, tercei lawan cuma rui, biro, ni apa ni cuma rui ingat ni niat tegam solo cuma rui mana solution le, na naik tau naik macam piaca jam pire, ayeh piaca iari si le, adeno gam zang ni so poso de le, coba mah konyen sih konyen solo mah ministry le, niat dah ini macam si le piaca tu, ayeh piaca mule niat so cuma le, apa kahari si le. Ye begitu, nampaknya orang jenis yang ada pukari si, ini dia ada pukari si. Perniagaan nama tu lulus awak ni kalau lirikai weapon mu pukari si, ngaji kongsi ada pukari si. Acho tu sel di dari so, entro yang ada laka tua laka kakan ni ber, entro kongsi ada jam yang ada. Jadi ni yang ada alam bablu pilih di la, sanggulu pilih. Tapi sanggul deh luka pukar belau si si. Pebo yang tu sanasi, cuma koran le di time, cuma sanggar itu pe yang aku mesti cuma pebo sendiri, koro cuma ibu bapa kulong koro juga, cai dulu tau ma, cuma caw le ya, payah macam mana macam caw le, cuma payah kem tau ni cai dah julu ya le koro, cuma lo degi sanggar desu ya, cuma lo tetap pe ayah, cuma lo degi payah ni pada bis sanggar desu, cuma lo kotor koso bi chan halu maya. Tetang tetap pih mabe lori ayam sangat ramah. Tetang tetap pih le cai mabe le. Sunzaya le cai mabe le. Aniem nyar le cai mabe le. Lori jengah sangat cinta le. Hallelujah. Amin. Sangat cinta. Karena tetap pih jare kan saja makau. Bawah tu kulong u besa cinta le. Bawah tu kulong u sekar lai cint. Pih mau sangat cinta ora. Bawah tu kulong u sekar lai cinta le. Jauh lori ada tak nama le. Acho luri, air atau itu boleh mampau. Cuma nenere yang ribu ni rapsi deh. Ame, kalau macam cuma ribu deh. Nenere yang mesuai, lusi mampu di dia hujan mesuai tu rapsi lima. Hallelujah. Cuma tapi ojo ni sangat cinta kanza cuma kau. Sangat cinta buat kulungu sakit hajam cide. Belum kekai lala, belum biasa nasi bezi. Bahamesu, cuma cuma pesa deh. Kau baca ni so cuma cuma lusi ni ya si itu. Kau rasam biu dahu cuma cuma lusi ni. Kau rasam cuma aku betai dahu cuma cuma lusi ni. Kau rasam nanyanji aku piang lebi. Jono cuma rum nyenjene, orang jono rum naikan note haram nyenjene, ni malu mian note haram jono cuma rum nyenjene. Ini dua pokasi rezu ada yang alung jono cuma pebo yang tu asenten mepiade. Hallelujah. Dan ini apa yang sangat itu cendera itu nego tuare. Ini beniau kakek kere itu tuamle. Sangat itu beniau kapiat tanari itu jinsaimle. Tak ada yang macam mana le? Amu rosong ini, tu biasa ni change ye, deh lah. Apa yang le? So biasa nari alung awai ni le, adua. Adua ambil biasa nari, amium amium. Tapi macam beroma biasa tu, baca mula so cuma sangat deh ya si ni lupa deh. Cuma nota muka sangat deh. Cuma payah kan cuma atom biu mau sangat deh. Hallelujah, amen. Eru payah kan cuma rugu main ni deh. Tapi sangat cerita kesemua lah. Biar orang yang sangat cerita kesemua le. Kalau jono cuma yang sangat cinta sembelih, kan saja ada kuwe makau, jono cuma bawa ada kulong usaka tarai. Hallelujah. Aku tu kala mati entah si dari si de, kuwe ya si dari si de. Aku tu kala mewa payah tu atas mesyang, mewa tuis samur ya si dar tarai. Emem mesu itu dekai sangai. Erari alung jari mati ha, jololai me. Erari kau tu jinsai biru awmianai me. Hallelujah. Si dari jantan lesho mala, ramu si dari dema jari ya usallu mala. Acho dia pula, jono sangat muri ayo tuar, mesti dia kena no. Tapi sangat muri orang caca mahu, tapi kurang mas sangat dolo pula. Tapi acheri mah biar biru pula bangai, acheri mah semanis sangat pun dia ayu le.
ပြောပါဦးငါအထက်မှာစစ်မှန်တဲ့စာငတ်မှုနေရာယူနေငါဘေးအရာကမှစီးတာလို့မရအာမင်ဟာလေလုယာခံစားချက်တွေကလည်းသင်စီးတာလို့မရကျွန်တော်ကျမကိုရော့အတွက်ပဲဆက်ပြီးတော့အသက်ရှင်မယ်စာငတ်တွေကအဖို့ခပေးတယ်အဖို့ခမပေးသေးသင်ဟာတကယ်စာငတ်တာမဟုတ်သေးအဲ့ဒါခံစားချက်တစ်ခုပဲစိတ်လှုပ်ရှားတာဆိုတာစာငတ်တာမဟုတ်ဝမ်းနေတယ်ဆိုတာစာငတ်တာမဟုတ်အဖိုးခပေးတယ်ဆိုတာစာငတ်တာပြောမအောင်အဖိုးခပေးတယ်ဆိုတာစာငတ်တာဟာလေလုယာကျွန်မလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်အနည်းငယ်ကျွန်မဆူတောင်းခဲ့ပို့တယ်ကိုတော့ကျွန်မလူတွေလူငယ်တွေများစွာကိုပေးပါကျွန်မဘုရားလူငယ်မင်းနစ်ထရီအတွက်ခေါ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်မသိအဲ့ဒီအချိန်မှာကျမတို့ဘုရားသခင်လူငယ်တွေအတွက်ဝန်တာပေးတယ်ကျမလူငယ်တွေကိုချစ်တယ်ကျမဘယ်သူ့ကိုမြင်မြင်သူတို့မြင်လိုက်တဲ့အခါခါတိုင်းမှာတနည်းဘုရားသူတို့အသုံးပြုမဲ့လူကိုပဲကျမမြင်တယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာသူတို့တွေဘာမှတော့မဟုတ်ဒါပေမဲ့ကျမသူတို့မြင်တဲ့အခါခါတိုင်းမှာဘုရားဘိတ်သိက်အသုံးပြုတဲ့လူတွေကိုပဲကျမမြင်တယ်အဲ့ကြောင့်ကျမဆုတောင်းတယ်ကိုရောကျမအဲ့ဒီလူငယ်တွေကိုပေးပါကျမသူတို့ကိုပြုစုခြင်းနဲ့တကယ်လို့ကျမကိုယ်တိုင်လည်းလူငယ်လေးပါပဲကျမသက်18နှစ်ပဲရှိသေးတယ်အဲ့ချိန်မှာကျမဆူတောင်းနေကိုရောကျမလူငယ်တွေကိုပေးပါလူငယ်တွေဝိညာဉ်ကိုပေးပါအများကြီးပေးပါကျမမေဂါချာ့ချ်ပါစတာဖြစ်စေပါကျမဆူတောင်းတယ်ကျမရဲ့ဆူတောင်းကဘယ်လောက်ထိထိရောက်တယ်လဲဆိုတာတင်းနေကြတော့ဖခင်ကျမလူငယ်တွေအများကြီးပေးလာတယ်မင်းနစ်ထရီထဲမှာဂျေဇုတော်ကြောင့်ဟာလေလုယာအသင်းတော်ဟာတစ်နှစ်ထက်တစ်နှစ် double တိုးပွားခြင်းနေဖြစ်တယ်ဖခင်ဟာနှစ်အနည်းငယ်လေးအတွင်းမှာမေဂါချာ့ချ်ဖြစ်လာတဲ့ခွင့်ကိုပေးတယ်အဲ့ဒီချိန်မှာလူငယ်တွေများလာတဲ့အခါကျမအဲ့ဒီဒဏ်မခံနိုင်ဘူးဖြစ်လာဖိအားတွေရမ်းများလာလူငယ်မင်းနစ်ထရီဆိုတာတည်တဲ့အချိန်မှာလူကြီးတွေမင်းနစ်ထရီနဲ့မတူဘူးဖြစ်တယ်လူငယ်တွေကအတွေ့အကြုံမရှိတဲ့အခါမှာမရင်ကျက်မှုတွေရှိတယ်ဒီနေ့ဖိအားတွေဆက်ကလိုက်နောက်နေ့ကျရင်ပျောက်သွားလိုက်ဟာအသေးတွေကွဲတယ်နော်ပြေးလေအထင်မှာတော့ကိုယ်မညှော်လင့်ချက်တကြီးနဲ့နော်ပြုစုပေးလိုက်ရတာဆူတောင်းပေးလိုက်ရတာနှုတ်တောင်းမဆက်တော့မပေါ်လာလူကြီးဆိုရင်တော့ဘာဖြစ်အာနာပါနာဆိုရှိရလူငယ်တွေအားလည်းမနာတတ်ဘူးเนาะချစ်ဖို့ကောင်းတာအဲ့လိုမျိုးတွေเนาะအဲ့တော့ကျမအရင်ခံစားရတယ်ပြီးတော့လူငယ်မင်းနစ်ထရီလုပ်တဲ့အခါဟာအသင်းတော်တော့အောင်မြင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့တယောက်နဲ့တယောက်မတည့်ကြဘူးတို့ကလူငယ်ဆိုတော့လေသိတယ်မလားအပြိုင်ဆိုင်နေနဲ့ရန်နေဖြစ်အဲ့ဒါကျမလေးလိုက်ဖြည့်ရှင်းပေးရသူတို့ချင်းချင်းစကားမပြောချင်းကိုယ်ကကြားထဲကနေပြီးစကားပြန်လုပ်ပေးရတယ်เนาะအဲ့ဒါကျမကြားထဲမှာမူးလာလူငယ်မင်းနစ်ထရီလုပ်တဲ့အခါမှာကိုကပဲအိတ်ခဲရနေပတ်စံဆိုင်ရတာပုံများတယ်လူငယ်ဆိုပတ်စံတိတ်မရှိဘူးလေသူတို့ကနော်လူကြီးဆိုရင်တော့လုပ်ငန်းရှင်တွေပါတယ်ဆိုတော့ပတ်စံတွေပါရှိလူငယ်တွေဆိုတော့သူတို့ကအများကြီးပတ်စံပေးရှိမလို့ကိုကပဲစိုက်ပေးရတာများကျွေးလဲကိုပဲသွားမယ်ဆိုလဲကားခဆိုလဲကိုပဲအလူငယ်ရဖို့နေနေတတကိုပဲပြန်ပေးရတာပုံများပါတယ်အဲ့တော့ပြောမယ်ဆိုရင်ကြာလိုက်တဲ့အခါဖိအားပေါ့နော်အများတယ်သူတို့နေလောက်ရတဲ့အခါကိုကကြီးကြောင်အရင်များတယ်ပြီးတော့ experience မရှိတာရောအဲ့တော့အတွေ့အကြုံနေတယ်ဟဲ့လားအဲ့တော့အဲ့ဒီခါမှာအခက်ခဲတွေအများကြီးကြုံရအဲ့ဒါကျမဘာဖြစ်လဲဆိုတေးရကြောင့်ကျမအကြီးကျယ်သွားငိုရောဖခင်ရှင့်ကိုရောကျမဘာဖြစ်လို့ဒီလောက်ဒုက္ခပေးတဲ့လူတွေနဲ့ကိုရောတွေ့စီတာလဲတယောက်နဲ့တယောက်ရံဖြစ်တယောက်နဲ့တယောက်မတဲ့နော်အာကိုရောဒီအရာတွေကျမဘေးချိန်ထိလိုက်ပြီးဖြည့်ရှင်းပေးရမှာလဲဘာဖြစ်လို့ကျမဒီလိုမျိုးပေးတာလဲကျမငိုရောဖခင်ရှင့်မှာအဲ့ခါမှာဖခင်ကျမကိုဘာပြောလဲဆိုဆရာကြီးအဲ့ဒါမင်းမဲတောင်းခဲ့တာလေတဲ့ကျမကိုပြောကျမပြန်စဉ်းစားဘုရားခင်ကျမတနေ့တော့ဆက်ကတ်ခဲ့တဲ့နေရာကိုကျမပြန်ခေါ်သွားတယ်ယူပါယုံနေပါကျမကြီးကြီးငိုပြီးတချေဆက်ကတ်ခဲ့ဘူးလေကိုတော့ကျမလူငယ်တွေအများကြီးပေးပါကျမတော့ပြင်းမြင်းတယ်ဘုရားခင်ပြောတယ်မင်းတောင်းတဲ့အတိုင်းပဲငါမင်းပေးတယ်လေလူငယ်တွေအများကြီးပဲဒါမဲ့အဲ့ဒီလူငယ်တွေအများကြီးလာတဲ့ခါမှာအဲ့ဒီလူငယ်တွေအများကြီးနဲ့ပါလာတဲ့အဖိုးခါလည်းရှိတယ်လူငယ်အများကြီးပါလာတဲ့အခါပြဿနာအများကြီးလေးပါလာတယ်။တီးခင်မှုတွေအများကြီးလေးလိုလာတယ်။ခွင့်လွှတ်ပေးခြင်းတွေအများကြီးလေးလိုလာတယ်။အဖေကဘာပြောလဲဆိုတော့မင်းစံငတ်တဲ့အရာအတွက်မင်းဖို့ခပေးရမယ်။မင်းတောင်းခဲ့တဲ့စုအတွက်မင်းပြန်ပြီးတော့ဖို့ခပေးရ။အဲ့မိတ်ဆွေကျွန်မပြောချင်တယ်။တခါလေးမှစုတောင်းတာသိကောင်းတယ်။ဒါပေမဲ့ကိုတောင်းတဲ့စုကသင်တကယ်အဖို့ခပေးမှတေချာမှပဲတောင်းမှာကျို့လူရဲ့ no down မှုလိုချင်တယ်တောင်းတယ် no down မှုတော့ဖူးခပေးတဲ့ခါမှာတော့သူမပါအောင် no down မှုဆိုဘာလဲအေဝင်ဂေလိဟောတာအေဝင်ဂေလိဆိုအလကားသွားဟောလို့မရအောင်ပတ်စံလို့ရမိတ်ဆွေကားစီးပြီးဟောရတာဖြစ်တယ်လမ်းလျှောက်ပြီးသွားနေလို့တော့မရအောင်ဟုတ်လားအဲ့တော့ကားစီးတဲ့ကားခပေးရတယ်ဒါပေမဲ့ကားခကြတော့မထုတ်ချင်အေဝင်ဂေလိပွဲလို့ရတယ်ဆိုအလကားလို့လို့မရဘူး
လူတွေကိုခဖိတ်ခေါ်ရတယ်ကားခတွေကုန်တယ်အဲ့ဒီစီးရီးတွေပေးရကျမတို့တစ်ခါတစ်ခါအဝင်ငယ်လေးပဲလုပ်တဲ့ခါရင်ငင်ငွေသိမ်းနေချီကုန်မြန်မာငွေဆိုသိမ်းရာနေချီကုန်အဲ့ဒါအားလုံးကပါတယ်လေဖိုးခတွေလူတွေပတ်စံတွေပေးရတယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ဆူတောင်းဝင်တော့ပါတယ်ကိုရောနိုးထားမှုပေးပါမြန်မာနိုင်ငံနိုးထားစေပါဖျားကမေးတယ်အဲ့ဒီအတွက်ဖိုးခပေးရမယ်အထင်မှာမင်းရောပေးမှာလားကျမတို့က ပါဇက်ပဲပြောလို့မရတကယ်ဖို့ခပေးတဲ့ခါမှာကိုယ်တိုင်ပါဝင်ဖို့လိုတယ်တကယ်စာငဲ့ရင်ဖို့ခပေးရမယ်ရကျွန်မမမိရကျွန်မဆူတောင်းခဲ့တဲ့အရာဘုရားခင်ပြောတယ်ဒါကြောင့်မင်းတောင်းတဲ့ဆူးမင်းဟာမင်းအဖို့ခပေးတဲ့ဘုရားကျွန်မပြောတယ်ဘုရားခင်ပြောချင်တာကတရားတယ်လို့ကျွန်မပြောချင်တာအားလည်းလူရအဲ့ဒါကျွန်မလည်းပြောတယ်ဟုတ်ပါတယ်ဘုရားခင်ကျွန်မနောက်ထပ်မိကုန်းတစ်ခုမေးတယ်ဒါဆိုရင
ကျမတို့ခါရင်မျက်ရည်ပြန်တော့ရတယ်ကိုရောကျမစပီးတော့ပေးပါကျမဒီအဖို့ခါတွေကိုပေးတဲ့အခါမှာခံနိုင်ရင်ခွန်အားကိုပေးပါသီးခံနိုင်တဲ့ခွန်အားကိုပေးပါချစ်နိုင်တဲ့နှလုံးသားကိုပေးပါလို့ပဲကျမတောင်းရတယ်ဟာလေလုယာဖခင်ကျမကိုခံနိုင်ရင်ခွန်အားပေးလာတယ်ချစ်နိုင်တဲ့နှလုံးသားပေးလာတယ်သီးခံနိုင်တဲ့စွမ်းရည်ကိုပေးလာတယ်ကျမတောင်းနေစုအတွက်ကျမပေးရတဲ့အဖို့ခါပေးနိုင်တဲ့ခွန်အားကိုဖ
ဖုခ ပေးနိုင်ရမယ်။ နောက်ပြီးတော့ ကျွန်မ ဖះအောင် ဆံရတယ်လေ ကျွန်မ ပြောတယ်။ ကိုရော ကျွန်မ ဘိတ်သိပ်ပါ ကျွန်မ တောင်းတယ်။ အဲ့တော့ ဖះ ကျွန်မ ဘာလိုက်လို့တော့လဲ သိလား။ ကျွန်မ ရဲ့ အသက်တာ တန်ရှင်းမှု တောင်းဆိုတော့တာ။ ကျွန်မ ရဲ့ အတွေးခေါ် ကျွန်မ ရဲ့ စိတ် နှလုံးသား တန်ရှင်းမှု ဖះ တောင်းဆိုတော့တာ။ ဘာဖြစ်လို့ဆို ဘိတ်သိပ်ခြင်းဆိုတာ တန်ရှင်းမှု လို့တယ်။ ဘိတ်သိပ် တန်ရှင်းနဲ့ကြီးမြတ်တဲ့ဘုရားဘိတ်သိက်ခြင်းကိုနေရာပေးမယ်လို့ကမတတ်မရှင်းဖြစ်နေလို့တော့မရ။အဲ့ကျွန်မဘုရားကတောင်းဆိုတယ်ဘယ်လောက်ထိတောင်းဆိုလဲသိလား။ကျွန်မအတွေးခုခံစားချက်ထိလိုက်ပြီးတော့ဘုရားသခင်ကကျွန်မကိုတောင်းဆိုတာဖြစ်တယ်။ဥပမာလူတစ်ယောက်နဲ့ကျွန်မစကားပြောတယ်။ကျွန်မပြောတဲ့စကားထဲမှာမကောင်းတဲ့အရာပါသွားရင်လေဝိညာဉ်တော်ကတနေကုန်ကျွန်မရဲ့အထဲမှာစိတ်ထဲမှာလာစက
lain je deh. Tapi ni lama ni, ni lama kau. Cuma senjai koro. Tu ni hari cuma tak sore zakah biar lu ni aibeh. Tapi lu cari biar suai lu lumia biar ni ni jah. Cuma cuma lu ni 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 lu biar lah macam koro macam atheri macam kali kali ni. Tapi ni kong ni lama ya. Cuma atheri macam zakah biar. Tu miao say so mean eh cing. Tu miao kui malu mean eh cing miao so poso nyalong elu miao. Nalong ni mah aw na aw na tu nyalong. Kuro ye, cem tapi le dekah dale lude say so cendih dapo. Tapi le dekah le lude say kau cendih dapo. Tapi le dekah le jai ayu malu be kowe say so bi kowe pion pion biar nau ni mana. Padu mah kowe mah cok kowe be pion pion biar. Tekah dale jai roj malu. Lu zati lu mian nejene, tapi belum mana nelo mian, tapi seno punya no tenya lu cuma o, atehre mana nelo mian, labi lu segap yo rapsi. Cuma pelari biasa, kuro lu mian cuma long ni le suy, cuma lu dia, malam zap si jali, tapi kama le saya mesore lu lu mian jali, lu mian saya mesore tak manti lu sih, saya mesore saya gua mian mian suang long, belum long le, cuma piat gua lu mian, tapi anjing yang belum long le. Pihak yang cuma bapak oleh sebab, memang betul mana anjir lumia, ngan memang kagui thay. Tapi me nolong dah, tan sih aku memang sah sah. Pihak yang cuma lomah lomah pe, cuma ye adui ko, cuma ye kanzah je, cuma ye nolong dah ni mah kulo lah melo lah, alung aku punya nuali, nyesi mah mebe, tapi cai long cuma aku jiwis sen. Cuma terkhasuin, kelirian ni cuma sekarang pihak. Pihak ni cuma ni wajah mi dua. Luji itu awi wajar lah, mungkin orang kalau itu awi cuma cuami lah. Wujud orang cecen cuma harus kehabian, kalau pihon down mac, ha? Cuma cuami lah, kalau itu jual lah, luji itu jual lah, mungkin kalau itu jual lah, wujud orang cecen cuma harus down mac kain lah. Cuma ni, kuro ye, cuma bablu caya lah. Tu mian itu, tu mian sore sekarang pihon lu mac mian ibe, tu mian bobi jual lah luri mac mian ibe. Saya ni tu borang mac melo, bablu tu roja kuro macam mana? Cuma orang cuma caya lah le. Cuma mereka punya nuah bahagia leh so, amai suka awam.
Min biar eh. Min cuci je, bayi tu min tang sore. Min lumiu degasi mat tombo yang ramai tang sore. Min cimiao boh yang ramai tang sore. Min su tang dua. Min bayi ame pukasi. Min su tang dua. Min tak siang ame bongsensi. Min su tang piatai malah. Oh, kuro cuma, cuma isu down rumah piat day naik. Kuro cuma down naik cuma lujan. Kuro cuma lude itu kampi piat sini lude apa kuro cuma down pula cuma lujan. Cuma isu down naik cuma piat day naik. Tapi kulo bama, tapi down mama, tapi lude ayuh lutein le, Malaysia in le, kaisa masih bu, tapi kulo bama, lude ni pada pula nainca bama. Pajang le sura, cuma kau payah ke? Tu belau di sangat dalam esura, cuma belau di air ayah dua puka pilih naik dalam esura, piak kencing ni apa je. Amin. Di ni mesti dengan baris suit down thale. Dengan dekat suit down thale, so air suit down thale ayah dua piak kencing tu biu biu apa je. Okay, cuma dia ni biu biu song tak cina. Cuma lo di, dekat sangat dalam mana esura, cuma lo kurang yang piang le ya. Tu mian apa piang le ke? Loka yu tin piang le jen ni mana? Loka yu tin ma piang le gen, tin yin piang le ya. Balu piang le ya me. Piyan na long na ne dui de lu piapu piang le ya. Piyan ke zi ma tin tau ne su gu pe lu ya ne du piapu piang le ya. Chana ma di lu piore. Wad di shi ma nye de pale u ma cha ya mu. Dabo ba le su wad piye ni bero ma pale me ya. Waka ta ne gong tain su dao me pale pe ba kuro. Asalnya susu down mesu le, wad di beruma pelai uya lah mama. Wah kak asalnya naik melara mesti, no? Asalnya naik lau ba. Memeh, wad di asalnya mesu down mesu ye nama beruma pelai uya. Pablo esok cerita, piu bida wad di she mam nyete pelai u beruma macaya. Tiri cuma rata dah wad lupa ni memeh. Ni new ni memeh. Payah u masangga pu. Cuma rata ni mah payah dikin page ni sune sign ni pokari cuma rumah page mu. Cedalo ni me, cedalo ni me, cedalo tua me, cedalo na cedalo tua me, soye. Belau beten su down down, belau be ngongo, belau be sah sah sah. Tengok pihak yang pijen ni ya, pilu ya lah mama. Ho, elo niade belau lujen ni soye no, lupa pula lude. Niade pihak yang tengah ni lari beten de, pihak yang tengah ni lari kamji, pihak yang tengah ni lari cima le. Cimiao cene lojen esu ya no, ada ni Titan ni atas semu pungsa no siap. Siapa yang kerjakan ni sangat angin ni mah, angin ati mesti do akhir si demi aku kopi jamu. Ati ti do akhir si demi aku tayu ti sejeng ah, tau tension le namu. Oh, ati mesti le akai ni aku kopi dah ro kisah mesti. Cuma ati ti ni le akai aku bablo kau ya lah de, bablo kau le ti lah, tayu ati ti sejeng ah, biar mah tayu ati ti sejeng ah. Then sangat deh yari payah deh, bejeng lo. Ati deh amnyaji, ti la zejeng lo. Ati deh balo mene deh payah deh ngah. Tau deh, shenle me. Cuma lo eh atta dao tu piu bie me. Cuma lo eh tenei gong tengo lai bi winye no neck lo ni ma. Lai bi nozo ni ma. Lai bi ro ten se deh ma zaga piu ni ma. Tite. Then zaga piu lai deh kama. Cuma aku te ya ho ne. Dame winye no cuma ya nao ma zaga piu ne. Sarai beyao belu piu. Cuma piu jenai piu lo miyao. Cuma biar je naik biar mesti ni alam cuma biar mesti ada tau melayan apa je dewi ni no. Tapi macam ni ya apa pun boleh ni dulu. Cuma tau ke ni super ni. Kau lo cuma tau malu cuma tau ke. Dewi ni no, ini tengah tayu ati ati boleh ni dulu. Tengok biar biar macam. Dewi ni no tayu ati ati boleh tengok tau soli macam. Hei siapa lihat lama ngasih masa kat bapa biar macam. Bapa lo tengah ni tu tau halau. Koro, tadi kau ni tu cincu ya le. Tadi kau ni koro kain alu le. Niang malay koro tapi suit down kain le. Niang lomak tapi koro ni ceju kain le, hola. Tapi wenye no biar le hodje, bapak lu so, meme biar le ngau. Cici mama dong biar balu, tapi meme suit down na. Tapi suit down ni ayat tu, tengok pihak yang down suri. Eh, kan pihak yang mele. Mere suit down jago pihak mana? Amoi, tahu ye, di le lupa boyan tu, mengko me biar biar mana. Ini sangat cinta kanza jema ho, sangat cinta kanza cetak bule, sangat cinta bawa de kulong sekat cimpede, a songti dan online cimpede, am show wene light cimpede, a poka be cimpede, bawa de kulong ne later lo cimpede, er dini macam apa biar ya, dekai sangat de lure, dini macam dekai sekat apa, piau biar apa, kulo jono jema,
bawa tu kulong kulo sekarang kulo cino semua. Macam ye ye ni suh down je, macam suh down mula. Cuma umur mari ni baby dua bi, cuma bawa macam pih pih kere yari, pih pih baby. Macam era umur macam suh ye ye zaman ini macam sekarang, ini macam ke ye ye zaman ini sangat mesuhi. Pihakin sahaja mesti yang terdapat pih pih mah, pihakin sahaja mesti yang terdapat atau pih mah. Hallelujah, Hallelujah. Ame cuma ru aduh gua kogo ya, kunaran cuma ru kogo kere. Your presence is heaven to me. Sejane cuma ru kogo me. Pihakin pih aku ru cuno sangat me, ku ru cuno cuma lojane. Tama memang kau dilu now sono kala mak kau betik tumpu le tu jono cuma pichen eh Hallelujah di kala dia piye lure ulo ane le kala pi de tama lure mahabu handsome kau ne lure mahabu piye lure ulo ane le piye lure niai mete ye mete pi de cuma ichen si lo piye cuma tau nama hoba cuma sangat lo piye cuma tau nama pi de eme mesti sangat cinsua Kanzah cipta kure mahu pilih, buat kulong sekat cipta. Rasanya tiada daripada orang yang sangat mesui, tiada daripada sopir. Kuro cino cuma tau mak, kuro cino cuma betapa.